Dans un village blotti au creux de collines verdoyantes, où les champs de manioc s'étendaient sous un ciel d'azur, un homme commit un acte si monstrueux que son nom devint une malédiction. Cet homme s'appelait Koufaria. Son crime n'était pas seulement d'avoir ôté la vie de sa propre mère, mais d'avoir plongé ses mains dans un abîme de ténèbres, défiant les lois des hommes et des esprits. Ce qu'il fit ensuite, dans la solitude d'une nuit sans lune, fit frémir même les étoiles. Les anciens du village, assis autour des feux mourants, refusaient de murmurer son nom, de peur que le vent ne le porte aux oreilles des ancêtres. Car Kou n'était plus un homme. Il était une ombre, un errant, un condamné à porter le poids de son péché jusqu'à son dernier souffle. Kou naquit dans une famille où l'abondance coulait comme une rivière. Les terres familiales, fertiles, donnaient des récoltes généreuses, ignames dodus, épis de maïs doré, bananes plantains mûrissant sous le soleil. Des troupeaux de chèvres et de moutons paissaient dans les prairies, leurs bêlements emplissant l'air. La maison des Faria, bâtie en briques solides, se dressait fièrement au centre du village, ses murs ornés de motifs colorés. Les parents de Kou, respectés par tous, étaient des figures d'autorité, leurs paroles écoutées comme des oracles. Kou, l'aîné de 3 enfants, grandit dans ce cocon de privilèges. Ses vêtements, toujours neufs, sentaient le savon frais. Chaque soir, la table débordait de plats fumants, ragoûts épicés, poissons grillés, bouillis de mil accompagnés de sauces épaisses. Ses frères et sœurs, plus jeunes, couraient autour de lui, riant, leurs jeux insouciants résonnant dans la cour. Tout semblait peint dans une lumière dorée, un tableau d'harmonie que rien ne pouvait ternir. Pourtant, dans l'ombre de cette vie parfaite, une graine sombre germait dans le cœur de Kou. Ses yeux, d'un brun profond, brillaient d'une lueur étrange, une faim qui n'avait rien à voir avec la nourriture. Il voulait posséder, tout posséder. Les terres, les richesses, le respect des villageois, tout devait lui appartenir. Enfant, il cachait ses jouets sous son lit, des poupées de bois sculptées ou des billes colorées, refusant de les partager avec ses frères. Lorsqu'ils s'approchaient, il les repoussait avec une colère muette, ses petites mains serrées en poing. Sa mère, une femme au sourire doux comme la brise du matin, ne voyait rien d'anormal. Elle caressait ses cheveux bouclés, murmurant des mots d'amour, ignorant la tempête qui couvait dans l'âme de son fils. Son père, un homme robuste aux mains calleuses, était trop occupé à gérer les terres pour remarquer les ombres dans les yeux de Kou. Mais les voisins, eux, chuchotaient déjà. Ils disaient que le garçon avait un regard trop dur, trop avide pour son âge. Les années passèrent, et la graine sombre grandit avec Kou. Il devint un adolescent grand et mince, avec des épaules larges mais des yeux toujours voilés par cette étrange lueur. Puis, un jour, le malheur frappa comme un éclair dans un ciel clair. Le père de Kou partit. Personne ne sut pourquoi avec certitude. Certains parlaient d'une femme dans un village voisin, d'autres de dettes accumulées au marché, d'autres encore de disputes secrètes dans la maison des Faria. Pour Kou, ce départ fut une blessure profonde, une fissure dans son cœur déjà fragile. Sa mère, restée seule, devint le pilier de la famille. Elle se levait avant l'aube pour labourer les champs, ses mains rugueuses serrant la houe sous le soleil brûlant. Elle vendait des légumes au marché, cousait des vêtements déchirés, gardait la tête haute malgré les murmures des villageois. Mais Kou, lui, changea. Il devint froid comme la pierre d'une rivière, colérique comme un feu de brousse dévorant tout sur son passage. Il voyait des ennemis partout, dans les rires de ses frères, dans les regards fatigués de sa mère, dans les saluts polis des voisins. Il commença à s'éloigner de la maison familiale, trouvant refuge dans les bars poussiéreux du village. Là, sous des toits de tôle rouillée, il buvait du vin de palme jusqu'à ce que ses yeux rougissent et que son esprit s'embrouille. Il traînait avec des hommes au visage marqué par la vie, au sourire tordu comme des lames émoussées. Ces hommes, des parias aux paroles empoisonnées, voyaient en Kou une proie facile. « Tu mérites mieux », lui soufflait-il, leur voix grasse d'alcool. « Prends ce qui t'appartient. Les terres, l'argent, tout. » Chaque gorgée de vin, chaque mot venimeux, enfonçait Kou plus loin dans un abîme dont il ignorait la profondeur. Mais il y avait autre chose, une rumeur qui circulait dans le village, un premier twist dans cette histoire tragique. On parlait d'un vieil homme, un sorcier vivant à la lisière de la forêt, connu sous le nom d'Ombre Noire.
Les villageois disaient qu'il promettait la richesse à ceux qui osaient conclure un pacte avec lui, un pacte scellé dans le sang et l'obscurité. Certains juraient avoir vu rôder près de sa hutte, les nuits sans lune, son visage illuminé par une lueur inquiétante. Était-ce vrai? Avait-il vendu son âme pour une promesse de pouvoir? Personne ne le savait, mais les murmures ajoutaient une ombre sinistre à son nom. Un soir, la tempête dans l'âme de Ku éclata. Il avait décidé de vendre une parcelle de terre familiale, une terre sacrée, bénie par les ancêtres, où les os des aïeux semblaient murmurer dans le vent. Sa mère, droite comme un baobab centenaire, refusa catégoriquement. « Cette terre est notre histoire, dit-elle, ses yeux brillants d'une détermination farouche. Elle est pour toi, pour tes frères, pour ceux qui viendront après nous. » Mais Ku n'entendait rien. Sa colère était une bête rugissante, impossible à dompter. Ce soir-là, il tituba hors du bar, l'esprit noyé dans l'alcool, le cœur consumé par une rage aveugle. La nuit était lourde, l'air épais d'une chaleur moite. Les grillons chantaient, indifférents à l'horreur qui allait se jouer. Dans la maison familiale, sa mère était seule. Elle était assise près d'une lampe à pétrole, dont la flamme vacillante projetait des ombres dansantes sur les murs de terre. Ses cheveux, tressés avec soin, brillaient sous la lumière. Elle leva les yeux vers Ku, son visage marqué par l'inquiétude. « Où étais-tu, mon fils ?» demanda-t-elle, sa voix tremblante comme une feuille sous le vent. Il ne répondit pas. Ses mains tremblaient, ses yeux brûlaient d'une lueur inhumaine. Sans un mot, il saisit une houe posée contre le mur, son manche usé par des années de labeur. La lame, rouillée mais lourde, semblait attendre ce moment. Un coup. Un seul. Un cri étouffé déchira le silence. Sa mère s'effondra, son corps frêle heurtant le sol dans un bruit sourd. Ses yeux, grands ouverts, étaient figés dans une terreur muette, comme si elle avait vu le diable dans le regard de son propre fils. Le monde sembla s'arrêter. Mais la folie de Ku, elle, s'éveilla. Comme possédé, il prit une machette accrochée au mur, sa lame luisant dans la pénombre. Il découpa le corps, morceau par morceau, chaque coup résonnant comme un tambour funèbre. Le sang coulait, épais, formant des flaques sombres sur le sol de terre battue. Chaque goutte semblait lier Ku plus fort aux ténèbres, le transformant en quelque chose d'autre, quelque chose de monstrueux. Et puis, dans un geste que même les esprits maudits refuseraient de contempler, il commit l'impensable. Il goûta la chair de celle qu'il avait portée 9 mois, celle qu'il avait bercée, nourrie, aimée. La maison devint une tombe, silencieuse, hormis le hurlement du vent dehors, comme si la nature elle-même pleurait l'horreur. Ku savait qu'il ne pouvait pas rester. Le sang sur ses mains criait sa faute, et le village, encore endormi, découvrirait bientôt l'absence de sa mère. Il agit dans la panique, son esprit embrouillé par l'alcool et la peur. Il entassa les morceaux dans un sac de toile, lourd, imbibé d'une odeur métallique. Sous le couvert de la nuit, il s'enfonça dans la forêt, là où les arbres semblaient se pencher vers lui, leurs branches comme des doigts accusateurs. Les feuilles craquaient sous ses pas, le sol boueux collait à ses sandales usées. Il dispersa les restes dans des endroits reculés, un bras sous un buisson épineux, une jambe près d'un ruisseau où l'eau coulait, noire sous la lune. Il croyait qu'en éparpillant le corps, il pouvait effacer son crime. Mais chaque pas dans la forêt le rendait plus fou. Les ombres dansaient, menaçantes. Les hiboux ululaient, comme des messagers des esprits. À un moment, il crut voir une silhouette, celle de l'ombre noire, riant dans l'obscurité. Était-ce réel? Ou son esprit, brisé, lui jouait-il des tours? Il rentra à l'aube, le visage blême, les mains tremblantes. Il lava le sol, là où, la machette, frottant jusqu'à ce que ses doigts saignent. Mais il ne pouvait pas laver sa conscience, qui hurlait plus fort que jamais. Les jours suivants, le village s'agita. Les voisins, inquiets, demandaient où est la mère de Ku. Ses frères, les yeux rougis par les larmes, fouillaient les alentours. Ku, lui, jouait l'innocent, ses lèvres prononçant des mensonges qu'il peinait à croire lui-même. « Je ne sais rien », disait-il, évitant les regards, ses mains cachées dans ses poches. Mais la vérité, comme une rivière souterraine, finit toujours par remonter.
un chasseur trouva un morceau de tissu ensanglanté, accroché à une branche. Un autre découvrit un os, blanchi par le soleil, près d'un sentier. Les murmures du village devinrent des cris. Les regards se tournèrent vers Kou, lourds de soupçons, de colère, de dégoût. Une nuit, les anciens vinrent, leurs silhouettes imposantes se découpant dans l'embrasure de la porte. « Koufaria, dirent-ils, leur voix grave comme le tonnerre, qu'as-tu fait ?» Il tenta de nier, mais ses yeux, fuyants, trahissaient tout. La peur, la honte, la culpabilité, tout était écrit sur son visage, comme un livre maudit scellé par le sang. On l'emmena. On l'enferma dans une cellule sombre, où l'odeur de moisi et de désespoir imprégnait les murs. Les années en prison furent un enfer silencieux. Les barreaux de fer n'étaient rien comparés à ceux de son esprit. Chaque nuit, il voyait sa mère. Son regard, figé dans la mort. Son cri, résonnant dans ses rêves. Son sang, coulant sur ses mains, encore et encore. Il se réveillait en hurlant, son corps trempé de sueur, ses voisins de cellule le maudissant pour troubler leur sommeil. Mais même le silence de la nuit ne pouvait apaiser sa douleur. Lorsqu'il fut libéré, le village n'était plus un refuge. Les gens crachaient sur son passage, leurs yeux brûlants de haine. Ses frères l'avaient renié, refusant même de croiser son regard. Les enfants, autrefois rieurs, le pointaient du doigt, murmurant des histoires d'un monstre vivant parmi eux. Kou partit. Il marcha, des jours, des semaines, des mois, ses sandales s'usant sur des chemins poussiéreux. Il traversa des rivières boueuses, des collines arides, des terres ravagées par des guerres sans fin. Il atterrit dans une ville étrangère, un lieu où les explosions résonnaient comme des tambours funèbres, où la fumée obscurcissait le ciel. C'était un endroit où personne ne posait de questions, où un homme comme lui pouvait se fondre dans la foule. Mais on ne fuit pas ses démons. Il le suivait, tapi dans les ombres des ruelles, chuchotant dans ses rêves, riant de sa douleur. Dans cette ville, il trouva un travail misérable, lavant des voitures sous un soleil de plomb. Ses mains, autrefois celles d'un fils choyé, étaient devenues calleuses, noircies par la crasse et le savon bon marché. Il vivait dans une cabane branlante, un lit de planches, un toit troué laissant passer la pluie. L'odeur de moisi et d'essence imprégnait ses vêtements, sa peau, son âme. Il ne parlait à personne. Ses collègues, des hommes rudes au visage marqué par la vie, essayaient de l'approcher. Un certain Sharma, un homme jovial aux dents jaunies par le tabac, lui lançait des invitations. « Viens avec nous, Kou. Travaille, ris un peu. » Mais Kou restait à l'écart, muré dans un silence lourd. Son regard, vide, semblait fixer un horizon invisible. Les autres chuchotaient à son sujet, disant qu'il était étrange, qu'il portait un fardeau qu'aucun homme ne devrait porter. Parfois, la nuit, il levait les yeux vers le ciel, où les étoiles brillaient faiblement à travers la fumée de la guerre. Il priait, non pas pour le pardon, il n'osait pas encore, mais pour un instant de répit, un moment où son esprit cesserait de hurler. Il rêvait d'une nouvelle vie, d'une femme qui pourrait l'aimer, d'un foyer où il pourrait oublier. Mais qui pourrait aimer un homme comme lui, un homme dont les mains sentaient encore le sang, même après toutes ces années? Et puis, un second twist émergea, une révélation qui changea la façon dont Kou voyait son propre crime. Un soir, dans un bar miteux de la ville, un vieil homme à la peau ridée comme du cuir lui raconta une histoire. Il parlait de la mère de Kou, une femme qui, disait-on, avait elle-même un secret. Selon la rumeur, elle avait conclu un pacte, bien avant la naissance de Kou, avec une entité mystérieuse pour assurer la prospérité de sa famille. Ce pacte, murmurait-on, exigeait un prix terrible, la vie de son premier-né, à moins qu'elle ne trouve un moyen de le protéger. Était-ce pour cela qu'elle refusait de vendre la terre, cette terre sacrée où le pacte aurait été scellé? Était-ce pour cela qu'elle regardait Kou avec tant d'inquiétude, comme si elle voyait son destin écrit dans ses yeux? Cette révélation brisa quelque chose en Kou. Était-il la victime d'une malédiction plus ancienne, ou n'était-ce qu'une histoire pour apaiser sa culpabilité? Il ne le saurait jamais. Mais cette pensée le hantait, ajoutant une couche de tragédie à son fardeau. Kou n'était plus le même. L'enfant avide, le jeune homme violent, l'assassin, il s'effaçait lentement, laissant place à un homme brisé, mais conscient.
Il commença à parler, timidement, à des passants, à des inconnus croisés sur les routes poussiéreuses. Ne faites pas ce que j'ai fait, disait-il, sa voix rauque, presque éteinte. Aimez votre famille. Soyez satisfait de ce que vous avez. L'avidité est un poison. L'alcool, un démon. Les mauvaises fréquentations, des serpents qui vous entraînent dans l'abîme. Il parlait de sa mère, et ses yeux s'emplissaient de larmes, des larmes qui coulaient sur ses joues creusées par les années. J'ai demandé son pardon, murmurait-il, le regard perdu dans le vide. Et je crois qu'elle m'a pardonné. Mais la paix qu'il cherchait restait un mirage, une lumière vacillante à l'horizon qu'il ne pouvait atteindre. Chaque nuit, il voyait encore le visage de sa mère, ses yeux accusateurs. Chaque jour, il portait le poids de son crime, comme une pierre attachée à son cou. L'histoire de Koufaria n'est pas seulement celle d'un homme. C'est un avertissement, gravé dans le sang et les larmes, un cri dans l'obscurité pour tous ceux qui l'entendent. Ceux qui courent après la richesse à tout prix perdront tout. Ceux qui laissent la colère guider leurs pas tomberont dans la ruine. Ceux qui tournent le dos à ceux qui les aiment se perdront eux-mêmes. Kou vit encore, quelque part, dans une ville où la guerre gronde comme un tambour sans fin, où la fumée étouffe les rêves. Il vit dans une vie brisée par le regret, hanté par les ombres de son passé. Il n'est pas un monstre, mais un homme qui a trébuché dans un abîme si profond qu'il semblait sans retour. Pourtant, dans sa douleur, il a appris. Il a appris que la famille est un trésor plus précieux que l'or, que l'amour est une flamme qu'il faut protéger, non éteindre. Alors, que son histoire soit un rappel. Chérissez ceux qui vous entourent. Car une fois qu'ils sont partis, une fois que le sang a coulé, rien, jamais, ne pourra les ramener.